Lokual ta importante den e kuadro ei segun ami ta ku nos semper ta sigui eduká nos mes riba e konsepto di demokrasia, e konsepto di estado di derecho i tur otro kos ku ta bin aserka, pasobra nan ta diferente, nan ta separá. Tin hopi demokrasia den mundu ku ta hiperkapitalístiko, pero tin hopi demokrasia den mundu ku ta mas, ban bisa, sosial enfoká. Dus lokual mi ke bisa ta, kapitalismo òf sosialismo ekonómiko ta un forma di manehá bo ekonomia. E no tin nada di deber, en prinsipio, ku e forma di votashon, e forma di guia, manehá e komunidat, e estado. Lokual un demokrasia i un estado di derecho ta garantisá bo, òf mester garantisá bo, ta prinsipalmente dos kos. Unu, ta e lei ku ta ban bisa ta e lijm di bo komunidat. E lei ta konta pa tur hende, anto e lei ta algu ku ku bo voto bo por influenshá. Despues di esei, un komunidat, un pais, mester skohe su sistema sosial, su sistema ekonómiko. Anto un komunidat òf un pais por bai un direkshon, kapitalístiko, nan tambe por bai un otro direkshon, anto bisa, no, no, nos ke hopi mas influensia pa, por ehempel, sindikato, por ehempel, asosiashonnan kooperativa. E ta dos diferente kos. Lamentablemente, bo tin rason, ku den momento aki nos ta mira rònt mundu un falta di konfiansa den sistema demokrátiko. Anto den e diskushon ei bo ta mira hopi hende ku ta pone tur kos huntu den un makutu, manera tur kos ta meskos, liberalismo, konservatismo, sosialismo, kapitalismo, e no ta meskos. Demokrasia ta un sistema i un alma di un pais i un alma di un pueblo den kua pueblo tin e derecho pa skohe su mes futuro, anto skohe su mes kaminda, sea den un direkshon òf di e otro.